Club Junta, building better Africa. Mwatsuka bwanji amalawi nonse konse kumene muli. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM kuchokera mkatikati mwa Lilongwe mama uno pamene tikukonzekera ma demonstration azikuluakulu onse azipani tonse amene timakonda zipani zimene zili kumeneku komanso ife amamedia osiyanasiyana amene tikumenyera ufulu a Malawi. Tiyeni tonse tikakumane pa Lilongwe Community Center ground, palibe otithamangisa. Tiyeni tibwereso titakonzeka, dzikoli ndi lathu. MCP lero ndi tsiku lolena kuti taonese kunena kuti ifeso ndife Malawi. Dzikoli sila MCP lokha, dzikoli sila Achewa lokha, dzikoli ndila wina aliyense, Mulomwe, Mtumbuka, Msena. Nchifukwa chake mukapita mtauni ya Lilongwe mwapeza anthu ena amagulisa zipande, amagulisa masiponje, amagulisa mitiko, anachoka kwawo kuzomba uko ndikubwera ku Lilongwe. Bwanji mitiko yawoyo samakagulisira kuzomba, koma anasanga kuti ine ndizikagulisa mitiko, ndizikagulisa masache koma ku Lilongwe. Lero asatiopyeze Amalawi, tiyeni tonse munyinji mwatu, tonse azipani zosiyanasiyana, kandife A4D, kandife a DPP, kandife achipani china chili chonse. Tiyeni tikakumane ku Lilongwe Community Center ground. Ine mene ndanenera ndikhale kumeneko, kaya ino a polisi mwakonzeka kunena kuti tikumugwira ameneyi. Lero ndi tsiku logwirana, ndi limene tikufuna tionese zinchito, chifukwaso ndikale limene tinapanga litaya ku ame, nde mwina tionese zinchito sopano, chifukwa tikamayankhula mmangona ngati kuti anthuwa basi ndofoira. Nafeso ndife Madala Kadula patoka. Ndiye tiyeni tione Madala Kadula ni Madala Kadula akakumana, because we are well trained. Tikamayankhula anthu mmangona ngati ife ndife zitsiru. We are well trained. Now we will expose who are we. Kodi ndife ndani? Kodi tapanga chani mdziko la Malawi? Palibe kuopsezana Malawi. Tiyeni tonse tikakumane ku Lilongwe Community Center ground, chigawo cha kumama kuno. Ndofuna ndichenjeze anyamata nonse amene mwapasidwa zikwanje. Madzulo MCP apereka ma 100,000 kwa anyamata akwa Msundwe, apereka ma 100,000 kwa anyamata aku Mchesi, kuti lero apange ziwawa mu mzinda wa Lilongwe. Zikwanje zimenezo ngati simusamala zikukhapa ninoka. Zikwanje zimene mwapasidwa ndi azikuluakulu a MCP dzulo usiku, kuli zikwanje zimene amagawana dzulo zonena kuti agawe. Paredi imene amainena ija si paredi yayi, ndi paredi yonena kuti akakumana ndi anthu ama demonstration akhape. Iwe Chakwera, you need to be careful. Mau amene munanena, mau Chakwera amene unanena kuti magazi azachucha, magazi amene achucha koma azakathera kwanu kukasiya. Malawians, we are not stupid. We are not going to tolerate any nonsense in our country. Sitilola zopusa mdziko mwatu. My Gotani Hala anayankhula zonoti azachita sacrifice yake iti.
imene munamupha Chilima. You people, you did kill Chilima, whether you like or not. Maripoti anu amene akubwerawo, we shall crush those reports. Ndinakuza nkuti, I'm keeping one audio imene muntu wina anapita nawo kumene koko. Inatu ni malimbikira and ni malimba ntima because I got an audio. Muntu wina amene munangomtenga ndikukafika kumaloko. I got audio imene ndikupapaliseni nayo. Achakwera munachita kuyankhula kunena kuti apeni onsewo kuopa kuti zisisi zizaululika. I got audio, I got evidence. Mademonstration alerowa akulu mademonstration alerowa akangoti asokonekera that audio. I'm producing it today kuti amalawi muziwe who killed Chilima. Lero amalawi ndofuna ndikuuzeni anthu mmaona ngati kuti ndinu masasha. Lero likamalowa lero tufuna tuone shasha achimwendo lero tufuna tuone shasha who killed Chilima. Lero I'm producing that audio ndikuichosa mu laptop mmene naisunga amalawi aziwe who killed Chilima today. Lero kungova sonna kuti amapanga parade MCP akapa chifukwa inuyo amene mmasapota chipani cha MCP anyamata a MCP mmaona ngati inu ni mashasha. Today ndiye tuone sopano amene ataoneke shasha ndikuitulusa audio imene muntu amene anali kumeneko ananditumizira. Kamusi musaka muntuyo I don't mind ababa itroke ndiponso nzangayo andikhululukira chifukwa chonoti ababa yafika nthawi yonena kuti MCP imafuna kuoneka kuti ndi mashasha. Lero ndifuna ndikuyaluseni. I will take that audio kuti mtundu wa Malawi umve. Ndifuna mtundu wa Malawi uziwe who killed Chilima. Today is today. Yeserani kupanga zanu zodi mukufuna kukapaso ndilimo muno Malawi ndiponso ndikhalaso pa demonstration pomwepo. Yeserani kupanga violence mupiteso na right now as I'm talking muitanane nonse MCP ngati mukufuna kuyaluka ausena nyamatanu achina Penilongwewo achina Agape Kombe achina ndani. Guys, go ahead akapani anthu ndikuyalusani. I'm producing the audio imene ndimayankhula ndi mutu what is happening there. Lero ndalikhala tsiku lake. You play fools. Tikamayankhula anthu muona ngati we don't have evidence. This is our own country. Malawi is for everyone who living in it. This country is not only for Lazarus Chakwera. This country is not only for Richard Chimwendo. Anyamata MCP, carry on. Ndikuyalusirani akulu anu kuti mudziwe sopano who killed Chilima. Timaripoti tanu tosetu tisaoneka ta fake. Who killed Chilima? Who sent people to kill Chilima? Musimvera noka Malawi. Today is today. Mwandipyesa mtima. Simungapita kumakatenga sikwanje kunena kuti mufuna mwakape anthu amene kupanga ma demonstration. You were doing demonstration chasing answer. Kunena kuti iye sakuyenera kukhala pamenepo pazifukwa zimene numwe spands. Lero anthu ena kunena kuti we don't need Annabel Mutharika. Annabel Mutharika, if you are not resigning today, I want to tell you, you will hear who killed Chilima. Anthu amene asakupusise ampesi anthu amene asakupusise. This is Comedy Tanywa on Repop FM. Ine kwatu uchilazulu mzukulu wa John Chilembwe ngati Chilembwe anadula mutu wa mzungu. Who are you? Who are you? Hola tulia pare usawa wakono kama siana makanizo zibebe tokundali saya mikono kakati sani masuoche bakirani anfanapa mira mitekotali kama zabiki kwa pena mo perezimo afanga mokufanga diaba tokupara kwaki tamdo kuwana atositi mabutu chekecha na mabutu kwa mara pare na disipiti
achinyamata musamangolola kugwiritsidwa ntchito zinthu zopusa pa zinthu zimene simukuzidziwa. Anthu ena akufuna kuziteteza chifukwa chonoti anapanga zinthu zoyipa. I'm saying, I'm repeating, muuzane kumeneko nonse. Audio ndifuna mama uno ikupezeni nonse muimve. Continue, tiyeni pangani chiwawa. Ndikangomva kunena kuti mademonstration alepeleka, mademonstration akabiru. You know, police, today is today. You want to know who killed Chirima. This is today is today. I don't press shit. Zomvesa chisoni, Ernest Pambara anatumidwa Mwasoka anakafika kunyumba yolakwika, analinda anyamata 8. Ernest Pambara kupita kunyumba kwa mzimayi wovutika ngati uyo, kupita kumeneko nkumaka auza ono tukufuna katundu mayi mpaka ononi katundu wa ntundu chani. Ine ndilibekena kali kose nyumba muno, anthu ndikulowa nyumba ndikukapeza nyumba mucha muli mipando iwiri ya plastic, anthu ndikumenya mzimayi kumzuzu, mzimayi mpaka kunyamuka kupita polisi kukadandaula. Ali ukuziwa muntu amene anapanga zimenezo ali ndikumziwa ndi Ernest Pambara. Zomvesa chisoni, mayi ali mpolisi kudandaula a Ernest Pambara ndikutulukira ndikutenga futi zitatu ndikuchita handover ku polisi. Futi anakatenga futi Ernest Pambara ku polisi ya kumzuzu kupita kufuna kukazuzira mzimayi wina wosalako mpaka polisi kuchita manyazi ndikungomuza mzimayi kuti pitani tikuthandizana. What is that? This is sekelera zinthu zimenezo. Ernest Pambara nyamata wachakwera amene amatuma kuti tiyeni mukapangesa kuti achina Ernest Pambara amene anapita kukamupha Chirima. I said today is today. Ino MCP lero mukuyaluka lero tiyeni le pesa limatemo. This is Comrade Ntanywa Okufalero Samaopa. I'm repeating, musanene kuti sindina nene achimwendo akunkuyu achakwera Akenis Kalengoma Amayi Yolamu. I'm saying pangani rifesi alandela anyamata nusiku anje kuti musayaluke. Lero likala siku loyaluka kungoti mademonstration akulepereka. Ine ndikuitulusa audio amalawi muziwe what happened kuchikangawa. Nakuzani kuti ndikudikira mpaka na anthu ino izafika siku limene muza nditokose ine. Muza nditokose. Lero ndiye mwanditokose. Simungafuna kuleperesa mademonstration. Agape Kombe, you don't know what is happening. Simene anapanga anthuwa ango kugwirisani ntchito achina pire malata mukudziwa inu kuti anthu anachita kuphedwa. Lero tunde mukhumudwa lero tsiku lake ndila lero. I'm saying tsiku lake ndila lero nde Malawi yonseyo muiseka kunena kuti Comrade Ntanywa asatuluke mpaka timpezi. Ineyo ndiye audio lerolo kuswa lerolo kuswa kumene amanena kuja mukuti kuli ng'alulalization. Lero tu wina ayaluka lero. Lero wina ayaluka lero. Munatenga ndani kupita naye kucheni, kupita naye kuchikangawa. Munatenga ndani inu gulu amene mmapita kuchikangawa. Munatenga ndani kupita naye kuchikangawa.
Munya TN represent my demonstration. This is Comrade Mtanywa on Limpopo FM. Musanene kuti sana nene ndakuchenjezani. Ma demonstration akangolepeleka akangolepeleka. Lero ma demonstration amene akhalepo ndisimene sinachitika kuchikangawa hukirudi chilima lerolo ma demonstration alepeseni ine ndipanga ma demonstration aine ndeka dziko lonse ligwedezeka. This is Comrade Mtanywa on Limpopo FM. Ndiponso ndifuna ndibwereze pano mwana amene mwammanga kumpoto, mwana amene mwammanga kumpoto mummasule, mwana amene mwammanga kumpoto mummasule, amene yonso ngati samasulidwa ikamafika 12 o'clock ngati sindilandira uthenga kunena kuti wamasulidwa zindipangisaso kunena kuti olo ma demonstration aende bwino ndikuululaso audio imene ndikuiponya, audio imene ndikuiponya mummasule. Comrade Mtanywa, Comrade Tamkira, Comrade Mtanywa, Tamkira, Comrade Mtanywa, mmasiwa Mtanywa. Talira mokwana, talira mokweza. Lero ndi tsiku lathu lero. Lero wina amasulidwa lero. Anthu inu mapanga chibwana kwambiri. Takuyang'anirani kwa nthawi yaitali. Takuyang'anirani kwa nthawi yaitali. This is Comrade Mtanywa on Limpopo FM. Lero ngati wina sasikozera lero. Lero tonse tiyani ku community ground osaopa ma demonstration a Malawi akangolephereka muziwe zonena kuti lero ndi pamene tidziwe anamupha Chilima ndi ndani. Ndakwiya takusekererani kwa nthawi yaitali mukamapanga zipongwe zanuzo mmaona ngati kuti ife timakhala tili okondwa. Atuwapalamula chitezeni. Ndikona telefoni yanga ina pabwera message. Comrade Mtanywa, don't do that, don't do that. Ngati mukufuna ndisapange zimenezi mwatumiza message imene. Comrade, don't do that. Nde mukatenga zikwanje, mukalanda anyamatanu zikwanje, tipange ma demonstration atu mwatendere. Ndikuti kumene kwako kukangochitika zochitika. Lero wina ayaluka lero wankulu. Anthu mmaona ngati anthu amalawi ndi opusa. I have been saying this is not 1964. This is 2024. This is a new generation. Stisekerera zopusa. Nsanje konzekani ku Comrade Mtanywa akhala kubera kumene kokusagawaso zokudya ife sitidikira boma yayi.
aliyense wopanga zopusa exposed. Tili munyengo yovuta kwambiri, nyengo ya democracy. Ufulu umene anatipasa Bakiri Muluzi. Respect to you, Dr. Bakiri Muluzi, a chair kuchitekete. Ine sinimasekerera muntu ola balanga amaziwazo. Ngati ndina amenya amayi anga sikulina atapanga zoti bwerekesa mtima. What more you? Hey. Ndikatero safari Popa FM ndofuna ndikulimbikise ni nonse amene mwakonzeka kupita kuma demonstration. Let's go, don't be afraid. Palibe amene apanga chipongwe, ndikungoyembekezera zipongwezo zikangochitika. Lero dziko la Malawi liziwa who killed Klaus Chilima and the others. Ndinakuwuzani tikunena kuti munapha mayi anga mmene muja, munapha anti anga mmene muja, munapha chemwali wanga wakumangunda mmene muja. Pilot, today is today. This is Comedy Tajwa on Limpopo FM. Yesererani zikwanjezo achimwendo tamangani kapangeni meeting. If you want kuti muyaluke siku lake ndendi lero. Ndikatero so pa Limpopo ndapita chantikaonene kuma demo konko. Club Junta, building better Africa.